En esta ocasión hablaremos del bruxismo, que es el bruxismo, ese dolor que tenemos, ¿sabes? Por aquí, por la mandíbula, me duele la mandíbula, ¿no? Coloquialmente se me duele la mandíbula. Este dolor que sentimos aquí en la articulación mandibular, que a veces ese dolor pues también va a otra zona de la cara. Pues hablaremos del bruxismo, de ese dolor mandibular. Los motivos del bruxismo son varios, pero tiene un gran componente emocional. Y esos dolores de la mandíbula también pueden venir acompañados con dolores cervicales. Esos dolores que a veces también hacen que nos irradie hacia la sien, zona de los dientes. Para ayudar con estas molestias que tenéis, vamos a hacer movilizaciones para movilizar toda esta articulación temporomandibular. Haremos también automasajes para ayudar a relajar ese punto de tensión o puntos de tensión que encontremos en la zona del macetero. Pues todos esos automasajes, esa movilización que os ayudará a combatir esta molestia de la mandíbula, ¿vale? Y vamos a ir a por ellos. Si eres nuevo en mi canal, soy Gisela Tamani, quiromasajista holística. Aquí encontrarás vídeos que te ayudarán a mantener tu bienestar y tu salud. Si no te has suscrito aún, aprovecha y hazlo ahora. El bruxismo, como muchas patologías, pues tiene un gran componente emocional. Entonces, en el caso del bruxismo, una de las emociones que está relacionada pues, es con la ira, la rabia, que es lo que yo tengo ahí guardado, ¿no? Os invito a que os preguntéis, a ver, ¿qué me pasa? ¿Qué estoy callando? ¿Qué no quiero decir por miedo a lo que dirán, a lo que pensarán los demás, ¿no? Entonces callo. O es algo que yo estoy viendo que es injusto, pero me callo. Quiero decirlo, pero me callo por miedo a. Pues os invito a que os vayáis analizando, mirando a ver qué os pasa, qué os tiene ahí inquietos, ¿no? Que tengo miedo de tomar acción, una decisión que tengo por ahí no lo quiero hacer por miedo a, pues pensarlo, analizarlo y ese enfado, esa rabia que tengo es ahí, pues sacarlo, ¿no? Y porque luego eso, el inconsciente lo va acumulando, lo va guardando y lo saca pues por la noche. Por eso está el rechinar de dientes, que rechinamos, que mordemos, ¿no? Los dientes por la noche y luego por el día, ¿qué pasa? Pues que nos duele toda la zona de la mandíbula, este músculo pues nos va doliendo y a veces nos cuesta abrir la boca para comer, morder algo, pero porque no podemos, ¿no? Entonces os invito a que penséis un poco, de mirar a ver cómo estáis emocionalmente y si necesitáis ayuda profesional, pues buscar al profesional adecuado que os acompañe en este proceso, ¿no? de autoevaluarnos qué nos pasa. Y nada, yo hoy desde aquí os puedo invitar a que viváis con mucho amor, que decidáis con mucho respeto lo que tengáis que decir a los demás, lo que tenéis que decir a vosotros mismos. Y es un poquito comentar de esta parte emocional que está influyendo en lo que es el dolor mandibular. A ver, la movilización de mandíbula que vamos a hacer es, movemos esta hacia un lado y luego hacia el otro lado. Después hacia adelante. Por eso os dije que nos ayudamos con los dedos para hacer este movimiento. Empujando la mandíbula hacia un lateral y luego con el otro hacia el otro lateral. Pero no movemos el cuello, solo la mandíbula. Y luego hacia adelante para hacer este movimiento que vaya hacia adelante.
Espero que os ayude. Vamos allá con los ejercicios que os puedan ayudar a movilizar esa articulación temporomandibular, esa articulación que viene de aquí, ¿vale? Esta zona, que si abrís la boca, notaréis por ahí un agujerito, vamos a trabajar esa articulación, ¿vale? Vamos a hacer unos cuantos ejercicios que contribuyan para ayudar a esa movilización. Uno de ellos podemos hacer es sacar la lengua, sacamos la lengua, todo lo que podáis sacarla y la dejamos ahí hacia abajo unos segundos, hasta donde aguantéis. Si llegáis a 1 minuto, pues genial, ¿no? Pero hasta donde vosotros podéis aguantar con facilidad. Lo dejamos ahí aguantando, yo no voy a estar así todo el rato aguantando, pero que vosotros lo hacéis en casa, vais aguantando con la lengua afuera unos segundos, 1 minuto, pues sin haceros daño. Eso es uno. Y podemos también hacer otra cosa, cogemos un lápiz, un boli, un palito, lo que tengáis por ahí en casa, lo ponemos aquí delante y abrimos la boca. Para que el palito o el lápiz o el boli, lo que tengáis por ahí, es para evitar o mirar o darnos cuenta que la mandíbula esté ahí, en el mismo nivel. Que no haga esto, ¿no? Nos servirá de guía para orientarnos, eso lo tenemos ahí, que no haya una desviación, que cuando abramos la boca, que no hagamos ¿vale? Muy bien. Luego podemos hacer otro ejercicio que es vamos a movilizar la mandíbula. Cogemos, ¿qué es movilizarlo? Vamos a hacer, llevarla hacia allí y después hacia allí, claro, lo que podáis moverlo. Tampoco vamos a desplazar la mandíbula demasiado, ¿no? Es llevar así, luego hacia el otro lado. El juego, ¿vale? Yo voy moviendo los labios, pero para que vosotros veáis el efecto, ¿vale? Si os cuesta mucho, podemos ayudarnos con los dedos. Ponemos los dedos y vamos ayudando con esto, ¿no? Como llevando la mandíbula hacia allí. Pero acordaros, solo la mandíbula, yo muevo los labios, pero para que veáis el efecto. No es mover los labios, los labios no, es mover la mandíbula. Y así hacemos también por el otro lado. Nos ayudamos con los dedos para darle mayor movilidad, ¿vale? Hacer ese juego, ¿vale? Y luego, ¿qué podemos hacer también? Es como coger la mandíbula, tirar hacia adelante. A ver si veis. Pero es solo la mandíbula, no vamos a hacer ese no, porque si no sería tensar el cuello. No queremos tensar el cuello, solo es de mandíbula. Estoy aquí, llevar la mandíbula hacia adelante, que se llama la protracción. Es llevar la mandíbula hacia adelante. ¿Vale? Esos movimientos que nos ayudan pues, para movilizar esa articulación temporomandibular. ¿Vale? Vamos a recordarlo. Primero sacamos la lengua. La dejamos caída unos segundos. Siguiente, cogemos el lápiz. Y abrimos la boca. Los otros, pues, es empujar, ¿no? Movilizar la mandíbula hacia un lado.
luego por el otro lado, después hacia adelante. ¿Ves? Es llevar la mandíbula hacia adelante. Espero que lo hagáis todos los días o 3 veces a la semana para que os ayude a movilizar esa zona, ¿vale? El siguiente vamos a hacer los masajes. Aquí vamos con los automasajes. Automasajes para ayudar a relajar esa zona de tensión que podemos encontrar en esta zona de la cara, ¿vale? Vamos con los 2 dedos, ponemos por aquí, buscamos el agujerito que os dije hace un momento, abrimos la boca y vamos buscando. Una vez que hemos encontrado, vamos a ir, presionamos no tan fuerte para que nos haga daño, ¿vale? Una presión normal, que no haga mucha presión para no hacer daño porque os puede doler la cabeza. Presionamos y luego podemos automasajear la zona. Damos unos automasajes por esa zona, por los 2 lados. Después de eso podemos ir buscando puntitos de tensión. ¿Qué son esos puntitos de tensión? Pues una zona que lo noto que está más rígida, más durita. Pues si encuentro ese punto de tensión, lo que hago es masajear sobre esa zona, sobre ese punto de tensión. Y le voy dando masajitos para aliviar y ayudar a ese músculo a relajar. Y así podéis ir buscando puntos de tensión por toda la zona del masetero. Después podéis hacer unos masajitos por aquí, como tirar hacia la boca. Vamos tirando hacia aquí, ¿vale? Luego podemos hacer también empujar hacia arriba. Cogemos esto y empujamos el masetero hacia arriba. Podéis hacer pues unas 10 veces, ¿vale? Tomaros el tiempo que necesitáis cada uno. Vamos haciendo este y luego a ver qué más podemos hacer con este músculo. Vamos a poner cara de susto. Cuando nos asustamos, ¿qué pasa? ¿Qué hacemos? El gesto. Pues ese gesto vamos a hacerlo. Cogemos las manos con esta parte de la mano, con la almohadilla. ¿Qué hacemos? Cara de susto. Y con esta almohadilla lo que hacemos es como coger hacia abajo. Y luego vamos relajando. Relajamos toda la zona. Vamos dando ese automasaje, ¿no? Podemos poner aquí 2 dedos debajo de la nariz y damos una pequeña presión hacia atrás. Vamos presionando hacia atrás. Todo eso nos ayuda a relajar. Luego podemos poner también debajo del labio inferior y hacia atrás. Y vamos dando pequeños masajitos. Todo eso os ayudará también a quitar tensión, porque los puntos del cuerpo están todos conectados. Eso os ayudará para relajar toda la zona. Y si queréis trabajar también la zona del cuello, ir al otro vídeo, que tenéis uno también, para ayudar a relajar la zona del cuello, las cervicales. En el otro vídeo que tenéis por ahí en mi canal, buscarlo
y así vais a complementar perdón, el masaje de la cara con la del cuello. Ya tenéis el pack completo. Espero que les haya gustado y si te ha gustado este vídeo, comparte con las demás personas para ayudar a más gente a aliviar ese dolor. Muchísimas gracias y que tengáis un buen día. Si te ha gustado este vídeo, regálame un like y comparte para ayudar a más personas. Que tengáis un buen día. Besitos.